2000 азы сног кӕндзысты культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм 15 объекты. Се хсӕн историон бӕстыхӕйттӕ дӕр. Федералон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы Зыруджы аргъуан дӕр фӕнд кӕнынц рацаразын. Уыимӕ ма ирон аргъуанымӕ Нары Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музей. Ӕппӕт мадзӕлттӕн дӕр проектон-сметон гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕны республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад. Профилон куыстуӕттӕн бабар кодтой Уӕрӕсейы арӕзтады министрадимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ бӕрӕгбоны мадзӕлттыл бакусын. Ӕппӕт куыстытӕн рахай кодтой 196 милуан сомы бӕрц. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис. 2000 дыккӕгӕм азы Мамысоны комы Тлийы хъӕуы базилдзысты 11-ӕм ӕнусы арӕзт аргъуанмӕ. Ӕрӕфы районы Уӕхъӕцы рацараздзысты чырыстон символикӕимӕ дыууӕ мӕсыджы. Куыстыты пъланы ис Зӕрӕмӕджы Зруджы аргъуан саив кӕнын. Астӕуккаг ӕнусты арӕзт Елӕйы номыл аргъуан Фӕрӕскъӕтты хъӕуы дӕр рохуаты нӕ баззайдзӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕудзысты Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ хъӕу Къумбултӕйы цы аргъуан ис, уым. Уастырджийы номыл аргъуан Къесаты хъӕу Дагомы, уыимӕ Заманхъулы зылын цырт кӕй хонынц, уыцы дурӕй конд дзуары уавӕрмӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсдзысты. Бӕрӕгбоны мадзӕлтты пълан арӕзт у дыууӕ хайӕ. Фыццаг, культурон, хауынц ӕм равдыстытӕ, рухстауӕн ӕмӕ рауагъдадон куыстытӕ. Дыккаг хайы та Аланийы чырыстон дин апарахат кӕныны нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ сцалцӕг кӕнын. Бӕрӕгбонмӕ уазджытӕ ссӕудзысты ӕппӕт дунейы дӕр. Цӕмӕй бӕрӕгбон ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл ацӕуа, уый тыххӕй культурон нысаниуӕг объекттӕм хъӕуы ӕнӕмӕнг базилын. Уый фӕдыл паддзахад ӕмӕ аргъуан истори ӕмӕ культурӕйы хӕзнатӕ бахъахъхъӕныны къабазы кӕнынц системон ӕмгуыстад. Зӕрдӕ кӕмӕ не хсайы, уыцы объекттӕ сты Алайнаг моладзандон Куырттаты комы ӕмӕ сылгоймӕгты моладзандон Алагиры районы. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ алантӕ чырыстон дин райстой дыккӕгӕм ӕнусы, иугуырӕй та аргъуыд ӕрцыдысты иу 1100 азы размӕ.